mathai 11 ni 28 ni simi 30 no ang porinai kok bokrok swijak tongo ani thani lengla phaidi hingkai oro 28 jeng nugo poja hilutui lengjak bebak borok ani thani phaidi ang norokno lengla roano oro subrai jisu chungno kobogo chini bebak poja no tui bini thani phainani bagui tamni hinmale kaito jisu oro sao ani thani jualti sawi baldi ani thani srungdi tamni hinke ang borok kubo kwchang kobo koinene haike norok lenglawi manano ang tinin o Naisingmani molo subrai jisuni kok kwchana muchungo kaito jisu hasungsaro tongphuru bo satok jakha sprak jakha khorgo motok thubro jakha chini bagi sakno krosorokha haifano chini o sungsani जों जे सातक tek tongmani tongmani bai subrai jisu satok jakmani obo sutai gărui aboni bagino kaitor jungno kobogo ang borok kubo kwchang kobo koinene haike o Naisingmani molang jotono koina mujungo subrai jisu no srungui जों o Naisingmani molo जों kwchang kwchang ongui koinene ongui ma tonglainai tamni hinke kaitor bai kwrungui tongkha hingke जों yaphang duini ponoro saimano kaitor adombai ibi kaitor bai kwrungui tongphuru bini mungsa bial kri tongmani iden thaiblungo bono iden thaibling mufuna hani telangkha obo haike no tine kuisebo जों saimano borokno kaitor jisu borok bai kwrungui tongphuru adombai ibi borok bai kwrungui tongphuru borokno kannani ri obab kri khlai bongno bukurni ri subui rikha hingkai phaidi o Naisingmani molo ang koboknai kaitor jisu bai जों kwrungui tonglangnai tei bo phwrungma haike जों tongnai